Oke, kembali lagi di channel saya. Sekarang saya akan unboxing sepatu dari Bukalapak. Mari kita buka saja. Kita unboxing. Sebelumnya terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Dan jika kalian tidak suka ya dislike aja. Ngomong ini sepatu saya beli seharga 180.000. Benar banyak yang harganya 160, 170, tapi saya lebih percaya dengan yang ini. Tahu sih, saya ini pertama kali saya beli sepatu dari online ya. Itu packing, wah bisa tadi. Untuk packing ini semua kresek, lihat ini kresek. Wah, udahlah. Saya beli dari siapa ini? Ini dari Transmart Bandung ya. Jadi saya beli dari Bandung ke Bandung. Oke. Sepatunya bagaimana sepatunya? Oh, ternyata di packagingnya gratis. Kos kaki, lihat ini kos kaki. Nah, ini dia sepatunya. Bagus gak? Kalian yang nilai sendiri ya. Dengan harga segini ini sudah jelas barang KW ya. Gak mungkin kalau sepatu Nike yang asli harganya cuma 180.000 ya. Nah, kita lihat, kalian yang menentukan ya. Sangat ringan. Overall saya suka dengan semuanya, puas. Hanya saja di packaging cuma kresek doang, tapi yang saya suka ini dapat kaos kaki hitam gratis. Sepatunya ringan. Saya nggak tahu ini gimana, muat atau enggak. Saya beli ini ukuran 43. Oke, kalian lihat lagi. Nah, di sini ada Miss Bed Flame. Lihat. Bagus sekali, kalian yang menentukan. Oke, ini dulu untuk unboxing sepatu Nike dari saya. Terima kasih.